Alah sekian umur tak pakai, apa saja kepandaian anda pek di cakra baru. Kalau bicara tentang kepandaian, Maitam, jangan ditanya pedasnya lada. Siapa pula yang tidak tahu dengan cakra? Tukang silawat dulang. Pai malam pulang pagi. Dahulu zaman radio, sekarang zaman VCD. Dahulu baca cerita, kini tolong lampakan bukti. Ayo, sesuai benar tu. Mau bukti? Coba sikit. Dengarkan deh. Apa? Coba lah. Aku nyawa. Coba. Ilala ay nabi emu nama odenalera nasual. Terus semua. Amak lepong ang dalang ang teleng ang pandia. Itu mana dia lepong? Hitam kan? Hitam. Amak hitam ang ilong ang teleng ang pandiang. Kalau ambo ahli dalam bidang asambuah menyambuah, akecek mangecek, akatua mengatur, ambo lah bintangnya. Katua pertama, katua batapati. Ayo. Katua kedua, katua bacari. Katua ketiga, katua orang. Katua keempat, katua kawan. Kelima, katua dun sana. Keenam, katua kakak. Ketujuh, katua orang banyak. Katua dia. Kalau ambo lain, ambo lamo di Cino. Nampak kok ada kepandaian. Ai sing su huai sisa sumpang sing suai kai kin sai kin wa maka. Sing saya kuasa. Hebat. Tadi. Leto arti itu. Oh, saya tadi orang dia. Taruh. Sing suai sisa sing ide mambah susah. Sekarang itu sana PR yang ambo bisa belum? Cincin mahamnya ciang-piang. Artinya tengah malam ke kerupuk ampiang. Cakra, ini betu malah. Awak bernyanyi berdua bah. Jadi Kita bawakan judul lagu Bah Nasib Elok. Ambo setau cek. oh tak bisa. Apa tu? Nasib mak hitam buruk. Indak guno hidup ko kayo di ko nyoraso kamanyasa. Iyo juo kata orang tua bapiti banyak badan tak seslo. Elok bana gala di badan de orang tua nyoba tantangan. Raso diri kan yang tamakan di muko mani batin manahan. Orang kayo bapiti banyak lalai padona ninda. Ameh banyak Allah sakaroba Allah punyo sawah batumpa-tumpa. La coiko denai rasokan nasib kamano kadikadukan. Jiko puru ayo natasuo badan dan surang nan manangguangkan. Sana oi tuan yo balainan baitu bana oi tuan yo parasayan badun sana oi tuan yo balainan baitu bana oi tuan yo parasayan. Oh ne nasib elok de tuanan dari kete awak kayo babiti bali pelipe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe.
Gak guno hidup kok kayo jiko nyoraso kamanyasa. Iyo juo katorang tuo bapiki banyak badan tak seslo. Laco iko denai rasokan nasib kamano kadikadukan. Jiko buru ayo nata suo badan den surang nan manangguangkan. Sana oi tuan yo balainan baitu bana oi tuan yo parasayan. Badun sana oi tuan yo balainan baitu bana oi tuan yo parasayan. Oh ne nasib elo de tuan nan dari kete awak kayo bapiti bali pelipe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang anan kanai kabe tapi sayang di denai ado sakete kilo di rumah orang naik kabe tapi sayang di denai ado sakete gilo di rumah. Bantu orang nan kanai kabe.